asiqhubele inkonzo yomphefumlo kaBihle Bhiyaka. Ithixo yakhe enkulu. Start isifundo sethu phaa kwincwadi yamaRoma. KwabaseRoma chapter 8 verse 1. Ingxaki yengqondo. Yazi ingqondo once uyenze enkonzweni uye ufike kulinde emtshatweni wakho. Uye ufike kulinde baboni okanye kwakho. Funeka uzihloniphe izinto noba akuswelekanga wena. Uhloniphe imeko leyo kwasemngcwabeni womuntu oswelekileyo. Into esithulisileyo apha singabapostile xa kuthetha isithethe
okokuqala soyika uThixo kuba ezi zithethi zithetha apha. Zithetha amazwi aphefumlelwe nguThixo. Asawukwenza uThixo sibe nebhongo laloo nto singabapostile, kodwa singakwazi ukumhlonipha umntu oyindalo kaThixo. Ifundela ngolu hlobo, ngoko ke ngoku. Bayisithi ngoko ke ngoku ayithethi phambili phaya. Yindlela yokuthetha le ethi and now therefore. Izama ukuqukumbela intetho elithethiwe ngaphambili. Uthi ngoko ke ngoku ngesixhosa esisimple. Ithi ngako oko ke ngoku. Akukho kubhedwa kwaba uKristu uYesu abangahambiyo ngokwenyama, abahamba ngokomoya. Kuba umthetho womoya wobomi ndakuba uKristu uYesu wandikhulula emthethweni wesono nokufa. Le nto ndiyifunda apha ibhalwe kuzo zonke iBhayibhile. It will be coupled with or read with. Incwadi kaMateyu wesithandathu ifundeka ngolu hlobo kuverse 9. Thandazani ngoko nina nenjenje bawethu osemazulwini, malingcwaliswe igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoko isenziwa nasemazulwini. Andizuyifunda le yesithathu, ndizoyithetha. Intshumayelo yasentabeni kaYesu Kristu. Uthi kuverse 8, Matthew chapter 5 verse 8, banoyolo abahlambulukileyo intliziyo kuba bayakumbona uThixo bona. Sicela ukuchaza kuqala le nto. Umntu uatshulwe kuThixo. uThixo ungumoya. uThixo ungumoya. Edala umntu wenze umzimba ngothuli lomhlaba. Mandingathi wenzile, ndithi benze, because uthi xa ezawudala umntu masenze umntu ngokomfanekiso wethu. Meaning wayengedwanga uThixo ophilayo ngexesha besenza umntu. But umntu awayigqibanga bonke iprocess yokwenza umntu, ngoba idlula iBhayibhile yakho waguqa yena yedwa waphefumlela lomzimba emathatheni awo. Ithi umntu wangumphefumlo ophilayo. Ngenxa ukuphefumlela ngemphefumlelo yobomi. Ubomi uvela kuThixo. Izondibopha le nto intaba baba. Nantse right. Andifuna ukucapturisha. Danton. Andiyivumele baba ayithathele kumntana. Because ispeakers zonke xa ziphakama emingcwabeni isisukume sirecognize loo nto simthandayo nesimazini. So ukumkani ngoku yi-authority ebekwe nguThixo. Akathombe emngcwabeni ayibiyo kumkani. Now umntu ungumoya. You want to explain that umntu ungumoya. Kanti lo moya u-extractwe kuThixo wafakwa kulo mzimba kaAdamu. Lo mntu yaba yona nto kuthiwa ngumntu yayingumoya. Ithetha ukuthi umntu akafi nolihleke akafanga, because ulihle ngumoya. Yento singumphefumlo ngumoya. Phakathi loMthetho. Now inyama undlela yayo iyaphela namhlanje asiyifaka emhlabeni. Kodwa indlela yomphefumlo isengozini lento siyibiza ngoba ngumphefumlo. Not usengozini. That's why umuntu noba ubenqina, that's why noba umuntu ubeliphanga, but akucelwa maphara xa sebhubhile. Noba liphanga beliwakhuthuza amakholwa, kodwa kucelwa amakholwa ibe ngawo omngcwabayo. Isizathu
kule ndawo noba ubuzeli noba ubungezanga bendizokwenza le nto ndiyenzayo ngoba naxa singayikhuphi ileta ememayo emngcwabeni siyakumema kuzo zonke izinto kodwa kusoswelekwa sikumemi senzela uba xa uqhubekile emngcwabeni yimfundiso yompostile kuba iyaqhubekisa yompostile sazi uba ngawuzanga because uqhubeke entweni ekungeyo yakho besizongcwaba noba uphi noyo akambukileyo inhliziyo kuba bayakumbona uThixo bona abantu nam sigcwalise iinqawe siphefoma iduty enqaweni ezahlukene sezinto esigamileyo enqaweni ba sithandaze futhi side silile kuba sinengqondo ethi kule ndawo sikuyo siphelele kuyo and sikhonza uThixo ngqo asiphumanga endleleni kodwa kukho into esiyenza basecaweni sigwebe abantu ecaweni iqale isahlukanise kuqala nendlela esisa ekuboneleni noThixo siya ecaweni sicinga intoba siyofumana iphepha vume lokusihlanganisa noThixo asifile ayitsho apha le ncwadi kaMatthew ayithi banoyolo abafileyo kuba bayambona uThixo bona ayithi banoyolo kuba bayambona uThixo uThixo akabonwa ngecawe uThixo akabonwa ngokuba sisikhuleka uThixo akabonwa ngokuthandaza kakhulu uThixo straightforward banoyolo abahlambuluke inhliziyo kuba bayakumbona uThixo bona ayitsho futhi intoba izinoyolo iinqawe ezihlambuluka inhliziyo kuba ziyakubona uThixo iqawe umbhali apho uyayazi uba ayinanhliziyo hence iqawe ingasiqondi bantu ingxaki kaThixo inhliziyo yomntu ayondawo ingxaki kaThixo inhliziyo yomuntu ayingomakholwa izinhliziyo zabantu ingxaki kaThixo ayiyondlela ubonakala wiyo ayiyondlela ozi-expressa ngayo ingxaki kaThixo yile ndlela ucinga ngayo and kuhlambuluka kwenhliziyo kudinga ukuba kubekho abantu around you and aba bantu ba-around you akabenzelanga uThixo uba bezisiplasha ebomini bakho akabaziselanga into abaphambi kwakho bazokukhonsola akabaziselanga uThixo into abazokonwabisa but ubeke aba bantu ukuze kuhlambuluke inhliziyo yakho umbuzo uthi kanjani ukunika i-friends uThixo phofu besube nawe uzikhethela uyakuyeka zonke izinto angakuyeka uzikhethela umfazi uThixo ngoba uThixo akafuna umfazi ndimthanda kuHosea umprofethi kaThixo ufika uThixo phaa kuHosea amthume yenza le ayenze yenza le ayenze yenza le ayenze ngoku uHosea ufinisha ngathi u-entitled uba anikwe umfazi amfunayo nguThixo and ungumprofethi-ke nawe masabantu bakumamela xa uprofetha bakuthembile uve ngoThixo ekuzithoya and bathembe into yoba unamabhadi wena bathembe into yoba njengoba umkhulu kangaka nje enkonzweni umthetho wakho ustable bathembe into yoba abantwana abaphuma kwakho abazani notywala nentsangu nepilisi bathembe into yoba kulawula uxolo lodwa kwakho leyo kuHosea uThixo wayibonisa uba ukayingumprofethi wakhe ayiyotshoyo yakho manje sithi uThixo ngicela umfazi uThixo angayiphendule uThixo ngicela umfazi yazi abafazi bakhona balapha elalini imfuna kuThixo nazi intombi zithe apha into nayo yona ikhonza uThixo kule game ihamba ngokwenyama fune principles zayo but uThixo okay lento
umuntu kuthiwa umkakhe. Wathi uThixo hey Hosea nansi enye into andisekuye uthi nansi ke enye into ngalo mfazi endikunika yena uyawuzalela wena awuphi asalele namanye amadoda. Inye imanga icelanga kaloku Hosea kuThixo kuba luhlobo luni lomfazi alufunayo. Uthi ufuna umfazi njengawe ulilela ukuyihlo esisinxila ulilela into obumnyoko eyile kabizwa ngayo ulibela umthetho kaThixo athi uThixo bekuyihlo nonyoko ukuze yolule imihla yakho uyabaqalekisa abazali bakho. You forget one thing, uThixo othe zaba loluhlobo lwabazali ukuze ukwazi ukudumisa uThixo noku-embrace olu hlobo zali lokuyanxila. Banayona abahlambuluka inhliziyo kuba babona uThixo bona ingaki apho uThixo uyakunika zonke izinto ukuzihalela uyakunika nezi-friends zakho. That's the point I'm driving ngale vesi akunike yonke into ehalele around you but ke ngoku akuyekele engxakini uThixo. Yile mina uzombona kakuhle yabona kaXesha ubukade ucomfortable ucomfort zone akuyeke uThixo uphume comfort zone abukuyisa ubuhlungu empilweni yakho bonke ayibukise inhlupheko yonke empilweni yakho awugqiki uThixo akuyise itshomi zakho obuzithembile akuyise abantu acinga babathanda nobathandayo ababeke apho akubonise ukuba bamhleka kanjani umuntu xa esengxakini. Uqala ke ngoku uqalekise kanti uThixo yona ayisebenza apha inhliziyo yakho. Into ayifunayo apha xolela abantu kuyo yonke into abakwenzayo njengenjalo. Le vesi adressa loo nto indlela yokubonana noThixo ngenhliziyo yakho ukuxolela yonke into oyenziwa ngabanye abantu. Kuba uthi uYesu Kristu kubafundi bakhe abapostoli uthi anithi nibaxolele abanyonayo noyihlo osemazulwini osixolela izono zenu. Ubuze uthi unceda bani xa uxolela omnye umuntu uzinceda wena awuncedi lo muntu kuba ngenkitha yezono zalo muntu osixoleleyo okanye ngesono esinye osenziwe ngulo muntu uThixo uxolela inkitha ezabo. Khumbula le nto uPaul yakho iBhayibhile uthi uba sitha sinasono siyazikhohlisa alikho iqiniso ukuthi akathi uba nithi uthi uba sithi meaning nawe uyazikhomba uyazibala ayikho into enokukubeka kwi-environment okanye kube bekungabikho exposed esonweni ngoba sona ngokucika silikithi into engakubetha kuba usomalikholwa ugame ecaweni uhambe usithi wena awusenaso isono wasisusa umathida engadlangala usengxakini. Into enokwazi ukuyenza inye kukuba zonke izinto ezenziwa ngabantu uthi zingamanyala wena uyakwazi zonke uzenza kakhulu khawazi ukuzifihla. Abanelishwa kuwe ngaba bazenza wena ubaphathe uthi ubabale nesihombe. Uyabona ngani uzophuma lento ulihle kuthiwa andazobheka inkonzo ndithina umposti wengqondo lo sithi uKristu ayipostile ungatsho wena ungendawo kuloo nto. Thina siyamazi ubuliso uhamba inyama ungumoya owehla njengehobe phezu kweYesu. uYesu eyindodana kaMariya engumzukulu kaDavide kodwa uKristu ngumoya onjengehobe oyehla phezu kweYesu. Kwathi awungena kuYesu waphuma emlanjeni eJordani at the age of 30 uYesu wenyukela esitebeni elalini wangena ithi iBhayibhile yakho kwisinagogo ngomthetho wamaJuda at the time. Kwisinagogo akuthandazwa kuyafundiswa kuyashunyayelwa. Ithi wakhila incwadi yeprofethi uIsaya isithi ayifunda umoya wenkosi phezu kwami indithambisele ukuba ndikhulule amahlombe ndishumayele indaba ezilungileyo kumahlombe ndikhulu nabaqobekileyo ndazise ndivakalise unyaka wenkululeko. Kukho umoya onjengehobe phezu kweYesu kukho uYesu. Umoya onjengehobe uKristu ulizwi akazalwa mfazi kodwa uYesu kuthiwa wazalwa ngumfazi. Loo nto iyakuxelela uba
ngempesha ngekabi naKristu unguThixo. Intoni ke lesingayithandazela emntwaneni kanti unini uyakwazi ukuzala uThixo. Singayi kunina nje. Yena uthetha Nkosi akungomanga vesithandaze kunina. Yiyo lethu Pawulos athi if any man is in Christ, he is a new creature. Ukuba ubani uKristu sisigaba esitsha. Bonani lemisebenzi yakhe mitsha. But in English version ithi if any man, meaning any man, any means any. Yazi lisho apha elama ayona bhadla. Lelo bandi ngumpostile ngokuthanjiswa. Ndibhekene nentshabalalo yami ngoku ndijongene nayo. Because uba ndingakhetha ukuthetha into emandi kuwe, undiqabele, bekuhle, kuyo negama lam apha, ubupostile bam buyawuphelela kule ndawo. Uba ndikhetha abantu, bandiqabela abantu, kodwa bam ubupostile buphelile, kodwa bendingathini inyaniso. Uba kodwa ndimele uThixo, ndiyawuthetha ndikhetha yena-ke, ndawuthetha efunwa nguye, ndiyeke abantu. Ngeke mani kuzokuswele kulihle, kanti kuphuncuka kobupostile bam. Ukusweleka nje kwalihle, isozibekho. Inhliziyo ihlanjululwa ngokuxolela bonke abantu. Itsho loo nto le vesi. Ngoba ke ngoku akho kubhethwa-ke kwaba kuKristu Yesu abangahambiyo ngenyama, abahamba ngomoya. Bandawo basemthethweni womoya wobomi, ndikhulula emthethweni wesono nokufa. Uyintoni umthetho womoya wobomi okhulula abantu emthethweni wesono nokufa? Uphendulwa nguYesu, hayi nje. Uthi uYesu Kristu kubafundi, ndiniwisela umthetho omtsha ukuba nithandane. Thina xa nithena thandana niyawuba ngabanye. Nango umthetho womoya wobomi. Lokho uthando luyinto yonke. Ngoba uThixo luthando, uthandweni uThixo. Therefore ngeke bagwethe. Uthanda ntoni ngoluthando? Luthando ngumthetho. Yinto uba ilothando lokuthanda abantu abakuthandayo. Luthando lokuthanda bonke abantu ngakumbi abangakuthandi. Kaloku uThixo ndimthanda umoni njengelungisa. Ngoku xa sisesitaweni, hayi neyakho nale yasetwalufi njalo. Ukuba usetaweni, ubingozi okuyo, ukwahlulela, ubhizi, uthandazela abakho kuphela abantwana. I-success uyazi xa kufuneka ize kwakho, kodwa uyahleka xa ubona abantwana beminye imizi bephalayo. Into esikuhluphekisayo sikhola, nekuthabalalisa ibizo bawo, sisithi sikhonza uThixo. Yindlela esivuya ngayo, nesihlekisa ngayo, nesifundisa bethu abantwana ngayo. Sikhomba abantwana babanye abantu abangekaphumeleli, nabasatshone ezingcabini. Sithi sakubahleka, uThixo ayibuyise ngento ayizise kwakho. Nomfanekiso wakho ngendlela obazonda ngayo abantwana abazala ile ndoda ingabazali kuwe. Okabi nicinga uba xa ndize apha, uyabona ngabe ndithetha nabantu kumkani, ndithetha ngale section kuphela. Bemke bonke abantu, nabasetwalufa bemkile, nabanye bemkile. Benigcwele intente kakhulu. Uyazi nomfanekiso wakho xa ukhonza uThixo, ushumayela uthandaza usenza yonke into. Kodwa ke ngoku elukholweni ukhutshwa inkenye. Kuba indoda le yakho, kuba uba yona ayikho mothana, ngelife. Indoda le yakho xa uyijongile, uba kuchitheke nebandla ecaweni, ngenxa yokuba wonke umntu ongatshatanga nomhlolokazi olapha ecaweni ufuna le ndoda yakho. Ngenxa yokuba ingathi wawedwa le ndoda, unikela into enye, into yoba awuyazi imihla uphila kwale ndoda. Le ndoda yakho nayo yawungabikho, uyawufana naba uthi bafuna indoda. Uyamazi uThixo, into ayenzayo ngakumbi xa ukholwa. Ngakumbi xa ukholwa. That's why ecaweni
umuntu kasizawumamkela uba unayo imyeni uthathilena because uThixo akanangxaki nokuba enkonzweni yakhe kube umuntu othathileyo nongathathanga. Unengxaki nokuba imiphefumulo yonke mayiqonde. Imame sibajule phi abantu abangamadoda? Hayi sekubuza ndilwi. Sekuba andilwi umuntu okholwayo. But ndiyabuza uba kulungile ke kawa hiyo neyakho ufike ikhona wayijoyina. Ngoku wase wafika abantu bengabo abangatshatanga. Sibathini ke ngoba pekaweni? Ikwenza lento usonde abantwana abazalwa ngumyeni wakho. Abantwana kodwa abazicela ngokusemhlabeni. Uyabazi yini abantwana? Bayafana no-Ishmayeli ozelwe nguHaga ku-Abraham. uHaga esebenza kwa-Abraham. Uyamazi yini u-Ishmayeli uThixo wathi umsikelele kodwa wabengazalwa nguSara umfazi ka-Abraham. Sifundiswa ngale vesi into yoba masithande yonke inhlobo yomuntu kuba umuntu uvela kuthini. Yabona ndikuqabuqabu bandifuna uba ndikhawuleze ndikugqiba. Hayi andishumayezi mina. Xa sisenza le exercise epostini sisuke sihlamba umphefumulo walo mntu sizomngcwaba because lo mphefumulo uyangasuli nesibhakabhaka. Ulinde ilizwi lompostini liwubizi ngoba umphefumulo womntu uvukele ebantwini abaphilayo. That's why kuzilwa xa kufeka umuntu kungakhali ne-FM ne-TV kuthiwe sanuhambe ematywaleni because lo mphefumulo ugijima phakathi kwabantwana beli khaya kuba banegazi lakhe. Ungasixeleli ngezulu esibhakabhaka. uPawulos uthi izulu labangavayo. Kodwa ke mama sithethe ngale ndawo. Unkani mama ngithethe nawe. Uthethe into ngoku-addressayo mathobeni. And le nto ndifuna uyi-addressa apha kuwe because thethwe nguwe. Esizweni sakho. Abapostile abanosonga izandla. Hayi ke sendithetha abapostile benkosi yethu uJesu Kristu. Abanozisonga izandla bathule. Ngoba namabandla akhokelwa ngumpostile oyintloko abalali eholweni yecawa abafundisela abantwana icawa. Abantu abadli ecaweni akho budget yokufida nokuprovida i-services kwaba bantu ehlala pha ecaweni. Abantu baya enkonzweni bathandaza uThixo babuye bayophila iveki yonke elalini bephila nabanye abantu. Awunayi-exclude icawe kwi-social ills abajongene nazo abantu. Njengoba wena uyikumkani awunawuzikhupha kwi-social ills zabantu uthi mna ndikwi-comfort zone ndiyikumkani kodwa ndiphethe aba bantu. But uthula aba bantu babehleli phansi kwesandla esirhabaxa senkohlakalo. Thandazani ngoko nina nenjiji. Bawethu esezulwini malingcwaliswe igama lakho. Ubukumkani bakho mabufike. Intando yakho mayenziwe nasemhlabeni njengoba isenziwe emazulwini. Akho ntando kaThixo idingeke ezulwini. Akho ubukumkani bukaThixo bufuneka ezulwini. Izulu line-order. Yonke lento uthi uYesu Kristu ifuneka apha emhlabeni ngoba abantu basemhlabeni. Abantu bangeyiphana emhlabeni. Abantu babulalana emhlabeni. Abantu benzelana ububi namayelenqe emhlabeni. Abantu balawulana ngokwabo emhlabeni. uThixo ubeke i-authority bubukhosi. Uma ubukhosi mabudabuke kuye abubeke egazini akavumanga uba mabuvotele ubukhosi. Ubukumkani bukaThixo bume ngolu hlobo bunehierarchy. NguThixo ngumthandiso wakho umkhosi wenhloko yikumkani ngabantu. Siyapheleka ke ngokumkani thina abapostile. Ananto yini ndiyathelela kanti kwabengani. Andithandisi ukubhala umpostile ngqo. Uyabona xa usathi bafunane epolitiki is matters of the people. Greek word originally.
So i-issues zabantu once uthi ubuKristu kanti ugudu mandiku-address ubuKristu bu-understage. Yonke into ngumKristu yenyeliswa to the bitter end. Yenyeliswa nangumntu obelapha kuyo waqhubeka emalini ebeyifuna enkawe ezomanipulate ipesi zenkawe zamakholwa ahambe ayozikhethela indlela. Ukwilanguage esimple African spirituality uyitsho ngesingesi lomfo kodwa uthi umAfrika bafunana abantu enkolweni yasewest yobuKristu. UbuKristu akuveli west akuveli east. UKristu ngumoya waxolo inkosi yoxolo uvela kuThixo. uYesu asina-argument whether uYesu umnyama kuba uyise uDavid ukhokho wakhe ithi iBhayibhile he was a tall dark guy. Phela umuntu edapha imnyama uDavid wemnyama uYesu uba wemnyama asingene nawe wamhlophe wamnyama nathi siyabazala abantwana babemhlophe. So ayo issue umbala wenyama. I-issue yi-character kaThixo eluthando ekuKristu. Niyandwe. Hayi andishumayeli ndihlambulile. Cha ke ngoku ndisike ndamhlamba nawe ukhona. Awunawungakhathazelwa ke ngamanzi xa emaninzi. Siyangena ezimpilweni zabantu. Le verse singena ngale verse. Zamnaka uNgqungqu umpostoli Qobo umthanjiswa ngokodwa phasa understand uba uthe uYesu Kristu bapostoli bakhe uthi jongani niyawubonakala ngokuzondwa lihlabathi baningabami. Zamnaka sithongena apho awuNgqungqu yarhala ukhathalela imali yecawe ungena apha epolitikini ngoba ayesenza laa nto kuba yi-ATM akayenzi ngenxa yoba yena elirhalela uyenza ngenxa yento yoba kufuna kwenzeke intando kaThixo emhlabeni kungalawulwa ilizwe ngomthetho asinangxaki nabantu kodwa hayi ngomthetho othuka uThixo. uThixo gamanande lizalisa umhlaba indoda nendoda xa ilele nenye akukhanywa kuphikiswa uThixo. And umpostila koyini uyithetha loo nto wena ungayoyika awuyivuna fine but jonga inyaniso iyakhulula. Once umntwana wasozalwe ube nguyinkwenkwe kungenxa yobuyihlo wayekela kuThixo nabangowabo into abazale unyana oyawuyigcina ilineage nomlombo weli gazi labo kwabo unyana ngoba intombi iyaqhawuka ilineage ngentombi ngoba ihamba iyokwenza igazi lomzi. Ngoku wena uyaphuma udibana nawe besigqibela ungumfana sidibana nawe ngoku ube ii-drops ezibomvu encaweni e-12 sidibana nawe ngoku ujikisa uhambo utshika ngetone ne-accent mamela apha uyaphela ubukumkani bukafako uba wena uzele umntwana oyinkwenkwe wajika lo mntwana wathi intombazana. Ogogo ke nomakhulu wam mangwane xa inkunzi yenkulu ilekenye ubeye athi masibilise amanzi xa ileka ngokungathi leqe isibhukukazi sisele igrave yayo ngorhana